Ingdeng 13 Karbi Freshers cum Social Meet Rukasen College Karbi Students Union Body atum katalon pon. Madhuram Terang arong arat atum kachehelat atovar kepangthir asai keklem pon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arju pon-ik tha. Patumi niphai nerkep Matijong achiklo Karbi Anglong District Congress Committee atum pen patirpi ponsi Diphu Arboretum cum Craft Center along Congress amei pado pon. All India Congress Committee Secretary in charge Assam State akehai Jitendra Singh aphan Karbi Anglong District Congress asongjap atum bike motor pachedeng pensi kangthum kali pado. Mei chingchi aphrang Diphu Rongpharpi Rongbe akomlin adung Prime Minister Narendra Modi amephi kai pon. Bangso aphi Arboretum Craft Center along mei pado pon, mei along Assam Pradesh Congress ameiphu Ripun Bora, Rajya Sabha MP Rani Narah, MP barim Biren Singh Engti, MP barim RP Sharma, East Karbi Anglong District Congress ameiphu Khorsing Engti, West Karbi Anglong meiphu Sathek Ramsak pen chenglok penang an Congress asongjapo asongjapi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen chungpon. Karbi Daily News apherangke Diphu pen Tajib Rongpi. Phaikuni niphai nerkep arni adap porphai 9 along pen Rongmalong Diphu along joint pre-Christmas katalon. Aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Christmas nanglepo pu pen Diphu Rongmalong arat atum Khristo aphan kekroi atum an ning karong kachipi pon pen pini joint pre-Christmas katalon pon. Pre-Christmas along netum lam arnam lam kethang aphan tame nelitum a Kamson Rongphar NK KABC alangli hanglo. Labangso katalon along OC Siraj Engti ta chetongdun. Pre-Christmas ahim ta ingthan pon pen lun kan pen ning cheparong rinti lapen arnam alam sitame kemesenji aphan chethan chimum pen mesen ingsamjin pen pre-Christmas ketalon pachun pon. Matijong achiklo niphai nerkep arni Deopani constituency kaparlo Madhuram Terang arong arat atum thurpak pen methang arong tovar kapangthir asai keklem pon. Labangso asai along Jambili NGO atum penta cherap chetodunsi alanglitum lapuson epengpet pen rong kapaklar asai keklem pon thek apot kachoro ta pajirdun. Jambili NGO atum Madhuram Terang arong kahumri dam ahut chethan chimum amei along kachethan chimum atengsi Madhuram Terang arong arat atum chelangpet pen rat det kachelat atovar kapangthir asai keklemlo puta nangpachinidun. Bangso asai keklem along akhai Rang Terang lapen akhai Sarthe Terang atum ta chetongdunsi labangso rong rup kapaklar asai keklem along cherap chetodun. Kadokave bang 50 sose arat chetongdun pen sai keklem pachun pon. Sai keklem pen ajok isi rong rup isipet epengpet kedo angthek pusi than pachini. Hanjanglangso pen Karbi Daily News apherangke Jameson Teron lapen Trichon Lekthe. Matijong niphai 9 Rukasen College Karbi Students Union Body atum pen patirpi ponsi ingdeng 13 Karbi Fresher cum Social Meet katalon pon. Meiphu Hukur Sing Teron kachari pon amei along kongchunbang Sarkiri Ronghang pensi alohi lapen mei kepha alamthe klarsap pen than pon. আমি লোকে যে কাৰ্বি উতাৰ বা কাৰ্বি culture pending সম্পদ বিৰলে অতি সুখে neli non ke kamatha akhiri ave. Athe ningkan 50 bak sose kabor-i pen pini Karbi Jutang Amei mate Youth Festival puron ahemphu KCS Karbi Cultural Society ahemphu pen pini angke 47 years an nangle tanglo. Laso kabor-i pen, laso kabor-i pen ajoine si pini ke Karbi atum ta kadokave aron kedo-an Karbi atum ta methang methang association, methang methang alam, methang methang ingdeng sumpot kechepta India aphan anu pin aton pin. Karbi Anglong kachari ponji aphan inut ne kemesen a politician ne chepamanji. Non mane kachesik kedoji pune. Muri na bang tanglo hemta po bang chokche. Non ke bang tanglo politician lo kono se. Un pin contract klem po pil kilong le rinji pan po election tum rong. Laso na bang tanglo dia nangsi. Nangli jongsi politics le klemji pulo tangte non ta nangcheseng. Nangli kecharli ahut pen kosonsi inut kemesen a politician kemangpo, kosonsi nangli inut kemesen administrator kosonsi nangli kemangpo, kosonsi nangli inut kemesen ke aphan kita mo, la mo, la mo, lu mo, kosonsi nangli kejaponpo. Non nangli kecharli ahut pensi lahai kecharli kejapon. Mei along alhi sarpo aman pen Chandra Sing Kro Tiripi Amei Karbi Jutang Asong lapen Phapangjang aman pen Ramsing Timung MAC Langpher Constituency Sarso Tisso, Chairman Block Development Committee Doctor Harvey Ingti Katharpi, Assistant Professor Rukasen College, Doctor Josna Beypi, KFA Atiripi Ameiphu Tungku Ingti, KSYC Atiripi Ameiphu Prakash Terang, LYDC, RCKSUB Ameiphu Kongchunbang Abarim, GSVP, RCSUS pen chenglok kaprek kaprek a college atum penta chetongdunsi mei ardi pidun. News Desk Report, Karbi Daily News. Pini kangsam birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.